hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, htenrung htensa lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a asak hpe lu da let, anhte ni yawng hkra, myit mu myit hkut nga ra sai. Hkau tawng a hkamsha lam mahkawn dai hte seng na naw, tsun dan mayu lam nga yang naw tsun ya rit. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe anhte a myit kraw lawang kata hta kaja wa nan anhte hkye la Madu majing hku na myit mu myit hkut ai lam anhte hta nga sai kun? N rai yang, anhte a bawnu hte lu ai kun? Anhte a masin salum kata hta kaja wa nan Madu Yesu hpe anhte lu la sai kun? Anhte hkum hpe san jep yu ga, ngu ga saw mayu ai law. Yesu Hkristu hpe nang hkye Madu majing hku myit mu myit hkut nan lu la sai kun? Bawnu hta chye ai kun? Salum hta lu sai rai kun? Tinang hkum hpe bai san jep yu ga. Shi hpe kaja nan manoi manat let, hkap la kamsham ai hte, shawng lam de hkawm sa yang gaw, awng dang na, ngu na, ngai hku na kamhpa let hkap la ai hku re. Rai gaw, tengman ai Hkristan sak hkrung lam gaw, Karai Kasang hta shamyet shanat let, Karai Kasang hta n-gun la let sak hkrung ra ai, ngu hpe, ndai mahkawn gaw sharin la lu na re. Karai hta ru dung let, sak hkrung hkawm sa ai wa mung, ru yak sin yang, myit kaji ai hkrum rai tim, Karai hta ru dung na majaw, hpa myit tsang n ra ai, dai gaw tengman ai sak hkrung lam rai. Ndai mahkawn gaw, Yesu Hkristu e wudang ntsa hkam ai, anhte shinggyim masha ni hpe hkye la ai, anhte a myit masin hta mung Hkristan langai re ai, Madu Yesu wudang ntsa anhte a matu jen hkam ai hpe i kamsham let, ndai mahkawn hpe hkawn ai loi, grau na kamsham wa kaw na myit ma dahku hkam la ai ngu. Hebre laika daw kaba 9 kaji 22 gaw e, asai n hkaw ai sha, anhte a mara n mai lawt ai, nga na tsun da lam nga ai. Yang Hkristu Yesu wudang hta si hkam let, shi a chyoi pra ai sai, mara n lawm ai sai, yubak n kap ai sai hte, anhte yawng a mara hpe kashin kau ya ai. Sai, Yesu hkaw ya ai sai, sai, san seng chyoi pra ai sai, sai, mauhpa htum ai sai, sai, ngai hpe hkye la ai sai. Dai na ngai hku na mahkawn na gaw, Yesu a shaga nsen nga mahkawn ga baw re ai. Yang gaw, Isaiah laika daw kaba 55 kaji 6 gaw, Yehowa hpe mu lu ai aten hta e tam mu, nga na tsun tawn da ai. Yang gaw, Yehowa hpe n mai mu mat ai aten, shi a nsen hpe n mai na mat ai aten nga na re, ngu lachyum re. Ndai mungkan na nta n re, nang myit dum hprang lalawan wa re. Chyeju chyinghka n pat shi yang, nang nhtang wa re, Hkristu shaga nga. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, Yesu Hkristu tsun ai ga hpe gaja wa hkrak kam ai kun? Ai, n kam ai kun? Yesu shaga nsen hpe gaja wa na nga sai kun? Anhte dai ni myit yu na ndai re. Dai lam e myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, htenrung htensa lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a asak hpe lu da let, anhte ni yawng hkra, myit mu myit hkut nga ra sai. Madu Yesu lama na n hkrung rawt wa yang, anhte a makam masham gaw kaman lila sha rai na re. Dai majaw hkrung rawt wa sai, Madu Yesu hpe kamsham lu ai majaw, grai kabu chyeju dum ai lam hpe, ngai kaw na n-gun lu ai lam hpe tsun mayu re. Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25, 26 gaw, Yesu gaw, "Bai, ngai gaw hkrung rawt ai lam rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si wa timung, hkrung rawt na re," nga na shi pahkam hkam tawn da ai, ga sadi jaw da ai hku re. Anhte kam ai Karai, Yesu gaw hkrung ai Karai re, hkrung rawt ai Karai re ngu hpe n-gun lu ai hku re. Hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai. Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai. Htani htana asak hpe ngai lu la sai. Haleluya. Ndai mahkawn gaw kaja wa nan, nye a asak hkrung lam hta galoi mung gaw gap la mahkawn re. Sasana magam bungli hta e, ru yak tsin yam hkrum ai ten hta rai tim, myit kaji karen hkrum ai ten hta rai timung, mayak manghkang ni law law nga ai lapran hta rai timung, dai Madu gaw nye a n-gun atsam re, nye a marai re ngu ai hpe akyu hpyi let, ngai myit n-gun galoi mung la ai mahkawn rai nga ai. O Madu e, nye a asak hkrung lam htum hkra, na a magam amu ngai gun hpai na, nye atsam hte nye marai ngai hta nga, Madu e, ngai hpe atsam jaw re. Hkawn de seng nna shakawn let n-gun lu ai lam nga yang naw tsun dan ya rit. Mungga hpe alang hte alang madat hkam la ai rai timung, dai mungga hta asak n hkrung ai rai yang, mungga a akyu hpe ngai n hkam la lu ai. Dai mungga hta asak hkrung ai rai yang she, mungga a akyu hpe ngai hkam la lu ai. Alum ndai mahkawn hte seng nna, alum a kraw kata hta hkam sha ai lam, tsun dan mayu lam nga yang, naw tsun dan ya rit. Shari rawng ai num ngu gaw, num ni hta e ahkyak dik ai rai nga ai. Gade tsawm htap ai rai tim, shari n rawng ai rai yang gaw, manu n dan ai ye. Shari rawng ai num langai mi gaw, Karai Kasang namman hta mung, shinggyim masha ni namman hta mung, manu dan dik ai num langai re ngu na, dai hku hkam sha, dai hku hkam la ai. Shari rawng ai num hpe kadai mara ta, hpaji rawng ai num gaw, tinang a nta hpe gaw gap chye nga ai, hpaji tang ai num gaw, tinang a nta hpe shaza kau nga ai, dai ni prat na nu num ni e. Rang dai mahkawn ga baw hte seng nna, anhte amyu sha ni a matu mara tsun mayu ai ga hkaw langai lahkawng nga yang, naw tsun ya rit. Shinggyim masha ni law malawng gaw, anhte Karai Kasang hpe n-gup hte sha kam ai ye, tinang tatut hta galaw ai magam bungli hte tsun taw ai magam bungli gaw n bung taw nga re ai ngaw. Karai Kasang hpe e, myit masin hte e, kamsham ai hte sharai ga ngu ai ga hkaw mi chyi mi tsun yu ga ai. Sharai, sharai, nang naw sharai. Sharai, nang naw sharai. Sharai, sharai, nang naw sharai. Agrin nga ai lusha ngu ai gaw, Masha Kasha anhte hpe jaw ya lu ai, htani htana asak lu la hkra hkam la ai lam rai nga ai. Dai htani htana asak gaw, ngarai n hkrat ai baw asak, si mat timung bai hkrung ai baw asak, nat Satan hpe dang ai baw asak rai nna, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna hkap la kamsham ai kadai mung hkam la lu ai baw asak, gade e kashun la ya n lu ai baw asak rai nga ai. Dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai.